Hello, sopi unaute ho. Tuni khon jong thusim ana ngai kit tau hite. Tuni kho hin kahinkho a kichatna thei atahtah kathilto ho ana sei kit u hite. Thusim dang bang louva kathilto ho kahin lah khom ding ahi jeh in, ahetthem jong hung hahsa jep maithei ahin, hijeh chun lunglut tah a ana ngai cheh din amasapen in kitem uve. Thusim chu ngai pan tau hite. March 2025 lhachai lam chun jan khat kanao toh tuilung hol in kaga che lhon e. Kum danga chu vana langa tuilung ana tam jeh chun keinin jong kimu tam jep nante tin vana lang chu kahol phei phei lhon tan ahile, ginchat toh abang pon, hiche jan chun tuilung avang lheh jeng e. Kah lah lah chun khat le ni vang ana um jin, hiti ho chutoh aithem kaman peh lhon e. Sao thimpi kajui lhon tan, hinlah khatvei mekham ahina ding jong chu akivat lheh jeng nalai e. Masanga chu hichan bep ho jong chu akijui le me ni me thum cheng kimu ji ahitai. Nga man dia che kihi lou vang chun, nidang phat dang laiya chu iche le nga jong akimu jap jap jin, hiche jan chun nga jong akimu behseh poi. Hitia imacha kamat lhon lou hel phat chun, keinin jong hiche vel lah a hi min lou asun khat tou hinte, imacha jong aum tapoi. Kinungle hitin, atolang jep chu vangvetnan phat chomkhat holpa hitin, chuteng che paipai tate kakiti lhonin, hiti chun keinin jong lampi lang chu kajon lhonin kahung suh lhon tai. Kasei lhonna mun kaphah lhon phat in keinin jong avelin tuilung chu kahol pan kit lhon tai. Phat chomkhat kaga hol kit lhon le, achung lang jep a chun thing le go ho ahung poh lah lah jeng e. Apoh bol ji dan chu ahuse lheh in, loi ham ahilouleh sai ham, thanga o a kitom toh abang jeng e. Loi le bong kilha phat lai ma ahile, abang le loi chal khat tou akitom ahi jeng dem kati lhonin, abang le hiche vel lah a chu sai jong thing ana kaisah jap jiu ahi jeh chun, sai ahen uva lunghanga akitom ahi jeng dem tin kakisah lunggimpi lheh jeng lhon e. Khosunga kona mun gamla tah, gamgil mong mong ahitah jeh chun, alhang amol ho chu ivet le lhathi petma ahi jeh chun athim lha jeng e. Hitia thil hung ging ji jong chu ahung ha gin cheh cheh in, keini kom chu ahin nai cheh cheh toh abang jeng e. Vana lang sangin tuilung jong aum jep in, hijeh chun pasal cheh mi ni ma kahi lhon jeh chun, kichatnan jong kagel thei lhon pon, tuilung mekham mu ding bou chu kagel thupi lhon e. Ahinlah thil gin dan chu ahung nei cheh cheh in, vapam chin lah mong mong chu ahung bang jeng tai. Chuphat in keinin jong ka torch light cheh lhon a kakho lhonin, kave lele lhon tan ahile, chubanga thing le go poh lah lah jenga imacha jong kamudoh deh lhon pon, thing le go ho jong chu khatcha akiling jong aum deh poi. Vakom sunga kona ahung poh gin ji dan chu la iga ngai le, thing le go ho chu kiheh lhep sau sau jeng leu akilom leu ji e. Mao lei lah ama ahi jeh chun, mao ho jong sai ham, loi chal ham chun alom lom a asuhlhuh ji hile akilom e. Hitia torch light a kakho lhon pet chun athip chet jengin, phat chomkhat chu athip den jeng e. Vaka jong kapha lhon tan, vaka khat a mi ni kijot ding chu ava aneo jep jeh chun, in lang panga chun kanao kapansah in, kei chu gamlang panga thil hung husat jina lama chun kapang e. Hiti chun keini jong kakigamlhat cheh cheh lhon tan ahile, phat chomkhat jouvin thil gin chu ahung kipan kit tai. Achai chaina vang chun kakom hung lhung mong mong toh abang tan, sai ham, loi ham chu alunghang hile vang kasochat lou hel ding ahitai. Hichun ken jong tuilung jong hol thei talouvin lai a kakho kit tan ahile, athip chet kit in kasei ma bangin thing la louna ho jong chu huiyin neo khat khat ajap ling tailouvin agin huset banga kiling jong aum pon, thil gin sa kitom banga aum bangin jong imacha apeh jong aum poi. Nidang phat dang lai jong chun abang le kachang changin jong ngaman a kaga che jap jap jin, hinlah hitabang thil chu kana toh kha hih hel e. Thil umdan chu kavet vet le dih thei behseh kasa tapon. Hijeh chun kanao koma kinungle jeng ta hite katin, keini jong thuphalou helin kahung kile kit lhon tai. Hitia kahung lhon a, vadunga kona vapam kaga kaldoh pettah chun, vadung sung lah chu ahung pohlha jengin, sa ham i ham chun eihin nungdel lhon toh abang e, keinin jong limsah talouvin thipbeh chan kahin dalha lhon tai. Hiche jan chun ichangseh kihile vang, kichat jeh a kibui lo jeng maithei ahi. Ahinla mi ni kihi lhon jeh chun, kichatna tahtah chu kanei deh lhon pon, nopmo vang kasa lhonin kahung doh lhon tai. Khonunga miho koma kasei lhon le, lhadamin nalhep lhon hinte eitiuvin, kagel le ba, hung dih inte tin kagel e. Ajeh chu sahang ham hile, kamu teitei lhon ding, akhoh le keini jong kasuhchat lhon lou maithei ahi. Nanghon ipi hinte natiuvem? Assam Thingvom a kachen lai u, 2000 kum chu hitam, akum chet kahetapoi. Jan khat ka u toh keini jong TV ve din kaga che lhon e. Hiche phat lai chun Dish TV, Tata Sky ti ho, thinglhang kho ho a ana umpon. Antenna atiu ham, go sao tahtah chunga atun uva, ahei lele ji ho kiman phat lai chu ahije. Sunday niteng le Shaktiman serial kave jiuvin, kana vet nom thei lheh jeng jiuve. Jan khat chu Bobby Deol le Preity Zinta in atho Soldier film khu nidan 9 le hung ding ahi atiuvin, keini ucha jong hiche ve ding chun kaga che lhon e. Hiche nikho chun go le dai akaiyin, nikho ase lheh jenge. Nisa ahoilou jeh chun battery in jong TV chu akai jou tapon, keini jong jan sot nungin kahung kile kit lhon tai. Lampi kahin jot lhon laiyin, kamasang lhona thilha ham, ipi ham, adung asana sang jeng khat in kamasang lhona lampi chu ahin pal tan e. Ken bou kamu ham katin, kaneo lai ahi jeh chun kakichan, kathipbeh jenge. Phat chomkhat jouvin ka un, imasanga thilha asana sang jeng khat hung chu namu lou ham, eitin ahile, kei keuvin kamu ahilou chu kahethem e. Hiche thilha ham chun ima lo ding jong vang eiti deh lhon pon, kamasang lhona lampi chu ahin pal tanin, haithei phungin ali phat in amang paipai ham, ipi ti ham, kavel mu kit lhon tapoi. Hiche thu hi mi khat khat koma kasei ji le, Zomi hinte eitipeh uve. Hiche kum vel lah mama chun humpi khat hi alang lheh jengin, khosunga bong ho chu khopam dunga ahin that that jeng ji e. Sunday nikhat ken jong kanao alom neo lai ahi jeh chun kakipoh in ground lhang langa vapal thang kaga vetpi e. Vapal thang khat chu apel jeh in ken jong kaga kam phan ahile, hiche pettah chun humpin bong hon ahin del bangin ahusa chu agimnei lheh jenge. Ken jong humpin bong ho abol chah kit got ahitai katin, thang jong chu don thei talouvin kanao chu kapon, thi jamin kahin jampi tai. Tanglouvin khosung geiyin ursa long pumin kanao chu kahin jampi e. Ajeh chu himasang jep lah a jong chu ground koma bong khat humpin atha khahsa ahitai. Ahinla tununga hi kanung gelgel le, humpi tahbeh chu ana hile, kasuhchat lhon ding chu ginchat um behseh lou ahi. Chuteng le bong jong chu adel le adel phah ding, anunga chu bong atha ho thu jong kija ding ahi. Ajeh chu kei jong hiche phat laiya chu kum 10 jong kalhin lou lai ahi. Ahin thilha ahi, humpi ahi ti vang kasei chen thei poi. Ajeh chu imit tah a kimu ahilou jeh chun, chuchu ahi monge ti kasei chen thei poi. Nikhat Lhungjang kiti kho ahin one day tournament aumin, ka u le kei jong ave din kaga che lhon e. Ball kichem ho kithuh thei jeh u chun akichai vah thei tapouvin, khojin geiyin jong apeh uve. Nilhah ahung hi a konin kaloi chapang dang ho chu keiho kholam jonin ache che jeng tauve. Hinlah keini chun chea che ngal le achaina chan geiya vet ding ahi jenge kakiti lhonin, hiti chun final match chu khojin geiyin kave lhon e. Kichep hung kichai phat in kho la ajing tan, kaloi dang jouseu la ana che chai gam tauve. Football kichem a pang alen ho ga ngah ding chu la eiphoh lhon inte kati kit lhon jeh chun kangah ngam kit lhon pon. Hijeh chun keini ucha changseh chu muthim noiyin in lam kahin jon lhon tai. Sepai camp lui kahin phah lhon ahin, ka u keng chu songchang khat in ahin sep khan alel thim jenge. Hijeh chun phat sotpi katou den lhonin ahung phatdom phat in kahung kipatdoh kit lhon e, muthim noiya konsong ahin se a, akeng chu ahin khah jeng ham igel le vang lungdon umtah khat chu ahije. Hiche lai sepai camp lui lah khu tuni geiyin min asei gim jing ji nalai uve. Nikhat ma hi mi thum kahiuvin, vacha thang kamin kaga che uve. Vaithang kiti vacha thang kakam u ahin, kakam phat laitah un noi langa vadung vel lah chun numei kah ogin kajauve. Kaneo lai ahijeh chun kakicha lheh jengin ka u tenin, Simbupi ahi, eitipeh lhon phat in katahsan in kana gel thupi tapoi. Hinlah kahung doh nungun, hilang mun chu tijat umtah ahi, eitipeh lhonin, masanga kichatna thei thil ana sohsa ho jong chu eiseipeh lhon e. Nikhat ma hi ka u toh aige ju holin kana che lhonin ahile, kamasang lhona lampi pama thingkul khat a belkang lentah um chu kaga galmu lhon e. Neo lai ahi vang chun keinin jong, koi bel jong hija, idia hilai tah a khu um thei ham kati lhonin, bel chu galah ding kati lhon e. Ahinla ipi ti mong mong ham, amun chu kalhung thei lhon mong mong pon, kache be lhon chana bel umna jong chu kichon phei peh toh abang jenge. Chapang um hel laitah kahi jeh chun chol le nan lam jong ana kihe behseh pon. Hijeh chun khojin kon geijin hiche bel chu lah tei ding tin kangaito lhon e. Bel umna chu la akichon phei peh in kalhung thei mong mong lhon poi. Hitia kho jong jing pai ding ahi phat in keini jong kahung kile kit lhon tai. Ajing nikhon kaga ve kit lhonin ahile, athing chu khing thingkul khat ana hin, bel vang chu ana um tapoi. I atile, jan hi a chu kaphah mo kei lhon a, ajing nikho a kache kit lhon le, thing chu naicha a bou ana um thei ham, tuni geiyin kalung adong nalai e. Kaneo lai chun ka u le kei chu choka langa eigehsah jiuvin, ka inkote dang jouse room langa ageh jiuve. Jan seh le kei chu ka u sangin kana imu masa teitei jin, abang le kholaiya ache ahung vailhun jong kangahdoh jou ji tapoi. Jan khat hi ka u aloiho komin ahung geh den tan ahile, kei chu kachangseh in kana lum e, kamang tobang atah tobangin jan khangkimin kahung kingkhangin ahile, kalupna mun chu kemkom lang joh ana hije. Kei jong kalung adong lheh jengin kakichat toh ahile, kanute gakou ding jong kagelmo jenge. Phat chomkhat jouvin kalupna chu ahung kipei bangin kahen ahile, kalung avai lha jenge. Chomkhat jouvin mei-am tobang sanpeh khat hi insunga chun aleng lele jengin, abang le eihin got kha dehdeh jeng ji e. Kei jong hiche jan a chun kakicha val jengin ahile, kajun jong kachedoh lam kaheman poi. Kanao neopen pa pen jouvin kapin eihung umpiuvin ahile, nikhat chu hiti hin ahin sei e, jan teng le vohcha tobang avom a vom jeng khat in kalupna inbang hi ahin het het jeng ji e. Hijeh chun tapsa a geh kit ding vang kanom tapoi atin, akichat thu chu asei e. Nikhat ma kanao le kaloi ho khat toh gamla a lamkhong kasel u chu gave din kache uve. Khogal a lei kalem laitah un kakom uva konta pung kivoging bangin teng tin khatvei chu ahung ging e. Aban jong vang aging be deh tapoi. Datmo umtah khat chu hiche lai muna chu hitia thi aging thei ding khat jong umlou ahi. Kaloipa ajam jeng phat in ken jong kanao chu kajampi tan ahi. Chule YouTube kahin hon til lai ahin Manipur a kaum e. Jan khat ken jong thusim sei ding katin, hijeh chun jan sot nunga mithip ding kal chu kangah lel lheh jeng e. Jan kho ahung thim nungin jong kei chu road pam a um kahi jeh chun gari mat le kimat in ahung lhai lhai jeng nalai e. Hijeh chun ken jong mun thip dom lai khat in gakisei tante katin, mun thip lai khat a kagasei tai. Hitia thusim kasei pet chun kakom kavel lah a chu ahung poh lah lah jin ahile kalungdonpi lheh e. Ipi ham tin ken jong kathilbol chu kakhongai jin, thil hung poh jina lah chu kaga khon ahile nangboh lah ana hiji. Akom avel lah chu kakho lele le cross kitung kahin khodoh in, kavet phat phat le kaumna mun chu lhanmol ahi ti chu ken jong kahin hethem tai. Chuphat in nopmo kasan, in lama gari thip kan kan le oltah a seichai ding himai tante tin kahung kile kit tai. Hichea hung poh ji vang chu ahung nei behseh pon, vacha ham, jucha ham hile akilom e. Akhoh le jucha jong hida ponte. Apetna jong chu jucha hidin kagingchan. Hinlah mi lhanmol laitah a thusim seisei ding jong chu nopthei kasapon. Hijeh chun kahung doh tai. Hichea vang chun kichatnan jong kagel pon. Kichatna jong kana nei dehpoi. Kathilto ho hi thilhan eilhem mongin kichat aum thei lheh e tia kahin sei jong chu ahi dehpoi. Mo a kahinkho a kichatna thei katoh, kasuhmil theilou phabep kahin sei ahibouve. Lunglut tah hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Lungset tah in thusim hi hin ngai ho jousen channel hi akhantou a, amachal theina din bol thei thei neihin bolpeh un tia achaina pen a naheng uva kahung tao ahi, kakipah e.